general meeting si nelitum chokhaponlo, labangso meeting along bang 1000 sose arat kachetongji alam do, sitame sai ketiki sok kirim ketangte ajok rat atum nangledun-elo, aning dukpikpiklo rat atum nangdun un-edet ajok, sai ketiki kachingkhan ajok. La-an ta kalilang, religious atum tame Advent Christmas pen chenglok kaprek kaprek program so ajok nangli chetongdun-edetlo. Sitame pini nelitum mathalo je 6000 arat ke pini nelitum chetong. Sir, la penang an song akimi keklang ta do, labangso penang an kachun. Song akimi keklang alam lahenlo, rat, leader atum, leader kachekrong pen rat aphan kapamanghu atum keklang atum do, kacheparjan atum do. Labang ke rat atum chini-etlo nonke, nonke jongsi le cheklang ta un-elo lake. Karbi Anglong ke lake, West Karbi Anglong ke lapen Karbi Anglong kangpi lapen NC Hills ke lake establish lo political party pulote APHLC is the only alternative party. Lasi rat atum ke chinilo. Lasi kaprek kaprek song ave pen chenglok la kopine phong vong vong alangtum banghini bang aphan chingrum vong vong, lason asong nangklangji lake rat atum nonke ker kelo, rat atum lake alam arjujelo. Athema latum kejutdam ke ha BJP RSS akengri si lerok. Ha BJP RSS atum ketoi akamsi alanglitum klemrong. Halason si itum theklong. Dak nelitum nangchetongdun, nelitum aluhi aman pen nelitum party president amatlo, Sir J I Kathar, IAS retired officer lo, lapen nelitum following pen nangchetongdun, lapen Assam along ingtangkring opposition leader, Shri Akhil Gogoi, Honorable MLA from Sibsagar, alangli tame nangchetonglo, regional political party kepangtang asong japolo, Lurinjyoti Gogoi, AJP president pen chenglok, Pranab Doley, Subrat Talukdar, lapen Pokhiraj, lapen Sikari Rongpi atum an tame pini dak chetongdunlo. Lake sir, ladak la non Kheroni along chunche chunche pen chesongbom. Labangso aputhak penang an atum abangke la political atum abangke kachetongdunde pu asonsi do, nanglitum asong pen nangtum aphan kopisi pudunlo? APHLC pen tame PGR, VGR ke nelitum kachesong chenglo pute ningjedet ta chok. Lapen APHLC ilitum president J I Kathar sir henlo PGR, VGR alamthe aputhak ke kethan chenglo pule itum chekrongdet ta chok. Kachekrong kali, ningjedet ta chok. Athema labangso PGR, VGR ke lake itum chinilo. Eviction keklem nangpo pu ke chinilorlo. Sita Karbi Anglong Autonomous Council atum ot haihedet. Ke-ot haihedet ke lalo, PGR, VGR alongle along latum vote bank kachipi dokok. Halabangso vote bank aphan latum terek tuk-edet, terek haihedet. Lasi pini Assam angkangpi along tame Himanta Biswa Sarma pen ke eviction keklemlok theklonglo dei. Te dak Tuliram Ronghang, Himanta Biswa Sarma along kenirdun-e abang, ATM abang, pi apotlo alangli klem haihedet. Lasi nelitum pulo lake political issue. Political issue, lasi political issue pulo tangte lake APHLC hai dikdiklo. APHLC hailo pulo tangte la eviction abangke nelitum abangke rat atum an chuche akam ta klem nangnelo, protest ta nangklem nangnelo, nelitum mas lake klemdet. Choi ke. Ake non la kevangjilang 2026 MLA election alam aputhak nangli ahin pen pisi pu than. 2026 assembly election aphan APHLC along kekroi arat atum tame arjap tipsi dolang. Tuliram Ronghang atum arnivang fake mass joining keklem, lake klem pakejoi asonsi mandet. Pini arni ilitum aphan pulo je opposition avepinlo, APHLC avepinlo. Sita pini ke 10,000 le itum chetongte sita 60,000 arat pini itum chetong. Pi apotlo lake, athema APHLC alongsi rat atum dotiplang, rat atum kachesong non ta ingtontelang, lapen 2026 West Karbi Anglong pen ke APHLC si haipo lapen BJP aphan ke kabidailo pusi nelitum paklangdaklo pini a public meeting pen ta.